Zaj dab neeg no muaj lub npe hu hais tias Ob kwv tij thiab tub sab plaub caug leej. Puag thaum ub muaj ib khub niam txiv. Khub niam txiv no yog ib khub niam txiv uas tsis nrog luag tej muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, tsuas yog khwv los ntawm ob tug txhais tes thiab niaj hnub mus txiav taws coj los pauv kom tau nyiaj thiab coj los pauv kom tau mov, kom tsis txhob zoo ntshaib zoo nqhis. Kuj tsis tas li ntawd, ob tug kuj ua neej xws li teb li chaw thiab. Muaj ib hnub leej txiv thiaj li cab leej txiv tus nees mus nrog leej txiv txiav taws rau tim hav zoov. Thaum leej txiv tab tom yuav txiav taws xwb, leej txiv thiaj li hnov ib lub suab nees dhia dhia los rau ze ze ntawm leej txiv no lawm. Leej txiv thiaj li muab leej txiv tus nees coj mus khi rau ntawm ib tsob ntoo loj loj, hos leej txiv thiaj li nce tsob nyuag ntoo ntawd nce mus nyob kom siab tshaj plaws, es cov tib neeg no los txog kom lawv thiaj li tsis txhob pom leej txiv. Thaum no leej txiv thiaj li pom ib pab tib neeg coob coob heev, leej txiv thiaj li suav lawm muaj 40 leej yog txiv neej yawg khov kho. Nkawd ib leeg caij ib tug nees thiab ib leeg ib lub hnab. Ua, ua li cas ntim nyiaj ntau ua luaj, nyiaj li nyiaj kub li kub xwb. Leej txiv thiaj li xav rau hauv siab hais tias pab nyuag ntawm no yuav tsum yog tub sab uas mus tsib nuj tsib nqi thiab mus nyiag luag tej khoom los xwb. Thaum no lawv tus coj lossis lawv tus huam nab coos rau ntawm lawv pab pawg no thiaj li taug kev mus rau tom ib lub pob zeb thiab qw tag nrho hais tias, Rooj nyiaj rooj hlau, rooj zeb rooj kub, cia li qhib tam sim no. Ces tam sim ntawd lub nyuag qhov tsua lossis lub nyuag rooj zeb ntawd thiaj li qheb plho, cov nyuag tub sab thiaj li ev lawv ib leeg ib hnab nyiaj ib hnab kub nkag mus rau hauv lub qhov tsua ntawd lawm. Thaum cov nyuag tub sab nkag mus rau hauv lub qhov tsua hauv tag nrho, lub qhov rooj tsua cia li txawj kaw ib leeg yam tsis txaus ntseeg hlo. Thaum cov nyuag tub sab nyuam qhuav mus zoj ib me pliag hauv xwb, ua li cas lub nyuag qhov rooj tsua txawm sis qheb plho. Cov nyuag tub sab thiaj li tawm ib leeg zuj zus los txog kiag tus huam nab coos lossis tus coj tom qab. Tus huam nab coos thiaj li rov qab qw rau lub pob zeb ntawd hais tias, Rooj zeb rooj hlau, rooj nyiaj rooj kub, cia li kaw tam sim no. Ces tam sim ntawd lub nyuag rooj tsua cia li rov qab kaw plho lawm. Cov tub sab no thiaj li nyias nqa nyias ib lub hnab thiab cab ib leeg ib tug nees thiaj li mus rau ntawm thaj chaw no lawm. Thaum no leej txiv thiaj li pom txhua tsav txhua yam uas ntseeg tsis tau hais tias ua li cas tib neeg ntiaj teb ho ua tau li no thiab. Thaum cov nyuag tub sab nws ploj rau ntawm thaj chaw no ntev loo lawm, leej txiv thiaj li nqis rau saum ntoo los rau hauv av thiaj li mus rau ntawm lub pob zeb thiab qw raws cov lus leej txiv tau hnov ntawd hais tias, Rooj zeb rooj hlau, rooj nyiaj rooj kub, cia li qheb tam sim no. Ces tam sim ntawd lub nyuag qhov rooj tsua cia li qheb lawm tiag tiag. Leej txiv ntshai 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 ib ce tshee nas thiab leej txiv thiaj li nkag mus rau hauv lub nyuag qhov tsua hauv. Thaum leej txiv nkag mus txog rau hauv lub qhov tsua hauv, ua li cas nyiaj li nyiaj kub li kub xwb, leej txiv yeej tsis tau pom dua ib co nyiaj ib co kub yuav ntau tag npaum li no. Thaum leej txiv nkag mus txog rau hauv lub qhov tsua hauv, ua li cas nyiaj li nyiaj kub li kub xwb. Vim hais tias leej txiv ib txwm yug los leej txiv yeej tsis tau pom ib co nyiaj ib co kub yuav ntau tag npaum li no dua los li. Ces leej txiv thiaj li nyob nyob rau hauv ib me pliag, leej txiv thiaj li rov qab tawm los. Ces leej txiv thiaj li tawm los thiaj li nqa tau ob hnab nyiaj ob hnab kub nrog leej txiv tawm los thiab. Thaum leej txiv tawm los txog rau ntawm lub nyuag qhov rooj tsua, leej txiv thiaj li qw rau lub qhov rooj tsua hais tias, Rooj zeb rooj hlau, rooj nyiaj rooj kub, cia li kaw tam sim no. Ces tam sim ntawd lub nyuag qhov rooj tsua thiaj li kaw plho. Leej txiv thiaj li muab ob hnab nyiaj ob hnab kub rau tus nees thauj, leej txiv thiaj li cab tus nees los mus tsev lawm. Thaum leej txiv los mus txog tsev, leej niam thiaj li pom leej txiv nqa tau ob hnab nyiaj ob hnab kub. Leej niam thiaj li hais rau leej txiv hais tias yog leej txiv mus nyiag los yog leej txiv mus muab qhov twg los, ua li cas nyiaj kub yuav ntau tag npaum li no li. Ces thaum ntawd leej txiv thiaj li tau qhia txhua tsav txhua yam rau leej niam tag nrho, ces leej niam thiaj li kaj siab thiaj li tsis hais li cas rau leej txiv lawm. Ces leej txiv thiaj li hais rau leej niam hais tias yog li ntawd kom ob tug khawb qhov es muab cov nyiaj no faus rau hauv. Leej niam thiaj li hais rau leej txiv kom leej txiv kav tsij mus khawb qhov tos leej niam ua ntej. Leej niam yuav mus qev tus txiv hlob lub nyiag tais kis lus ntawd yuav muab tshaaj seb cov nyiaj kub no nws muaj li cas thiab nws hnyav li cas mam li muab khawb qhov faus. Tab sis tus leej txiv twb tsis pom zoo tus leej niam yuav mus qev tus txiv hlob ntawd lub nyiag tais coj los rau ob niag luj cov nyiaj nyiaj kub no. Twb Twb vim yog tus txiv hlob no nws yog tus leej txiv no nws tus tij laug niam txiv ib plab yug tiag tiag li ntag. Tab sis tus tij laug no yog ib tug tib neeg uas muaj nyiaj txiag nplua nuj tsis zoo nkaus li nkawd ob niam txiv no. Ces leej txiv thiaj li tsis pom zoo tus leej niam mus nqa tus txiv hlob no lub tais coj los cug nyiaj. Ces hais mus hais los leej txiv thiaj li hais tsis yeej tus leej niam, leej txiv thiaj li tso tus leej niam mus nqa lub niag tais cug nyiaj thiab luj nyiaj rau tom tus txiv hlob lawm lawm. Ua ntej thaum tus poj niam yuav mus, tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias kom tsis txhob qhia txog ntawm cov nyiaj cov kub no pub rau tus tij laug lossis tus txiv hlob ntawd, kom mus nqa lub niag tais luj nyiaj ntawd los cuag cuag xwb, tsis txhob hais dab tsi rau tus txiv hlob ntawd paub. Ces thaum no tus leej niam thiaj li mus txog rau tom tus txiv hlob lawv lub tsev. Tus leej niam thiaj li hais rau tus txiv hlob hais tias tus leej niam yuav tuaj nqa lub niag tais cug nyiaj lossis lub tais luj nyiaj. Ces tus txiv hlob thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, neb ob leeg ntawm ko pluag li pluag, neb yuav nqa kuv lub tais no mus cug nyiaj qhov twg? Neb muaj nyiaj ntau los? Kuv xav hais tias neb yeej tsis muaj nyiaj li, es neb yuav nqa kuv lub tais no mus ua dab tsi? Ces thaum no tus leej niam thiaj li hais rau tus txiv hlob hais tias yuav nqa lub tais cug nyiaj coj mus luj nyiaj, vim hais tias tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd nyuam qhuav mus txiav ntoo thiab khaws tau ob peb npas yuav los muab luj nyiaj xwb. Tam sim no tus txiv hlob no nws thiaj li mus nqa nws lub tais cug nyiaj, tab sis nws lub siab tsis ncaj, nws thiaj li xav hais tias nws yuav muab cov zib hmuv nplaum nplaum no coj los nplaum hauv lub qab taig, vim nws xav paub hais tias nkawd ob niam txiv no pluag li pluag twb tsis muaj nyiaj li, es nkawd yuav nqa nws lub tais no coj mus cug dab tsi. Ces thaum no tus poj niam thiaj li nqa lub tais cug nyiaj lossis luj nyiaj no los rau tus leej txiv, tab sis tus poj niam yeej rais tsis txog hais tias tus txiv hlob yuav muab zib hmuv pleev rau hauv lub niag qab taig lawm. Ces thaum nqa los txog, tus leej niam thiab tus leej txiv thiaj li muab cov nyiaj nyiaj hliv rau hauv lub tais hauv. Ces thaum no tus leej niam thiaj li yuav rov qab xa tus txiv hlob lub tais rov qab mus rau tus txiv hlob. Thaum leej niam mus txog rau tom tus txiv hlob, tus leej niam thiaj li cev lub tais ntawd rau tus txiv hlob. Tus txiv hlob kuj tsis hais dab tsi ntau thiab. Ces thaum tus leej niam rov qab mus tsev lawm, tus txiv hlob thiaj li muab kiag lub tais hauv qab taig coj los saib kiag. Ua, ua li cas lub niag qab taig thaum nws muab cov zib hmuv ntawd pleev, ua li cas cov nyiaj kub ho nplaum ntawm lub niag tais ntawd? Tus txiv hlob yeej xav tsis tag thiab xav tsis tawm hais tias ob niam txiv no twb tsis muaj nyiaj li, es nkawd mus muab cov nyiaj nyiaj kub no qhov twg los? Yeej yuav tsum yog ob tug mus nyiag los xwb. Ces nyob rau hmo no tus txiv hlob yeej xav tsis tag li hais tias ua li cas nkawd ob niam txiv ho muaj peev xwm mus nrhiav tau cov nyiaj kub no qhov twg los thiab. Ces tag kis sawv ntxov tus txiv hlob thiaj li tuaj ntawm tus leej txiv no thiab hais rau tus leej txiv hais tias, ua li cas koj ib txwm yeej tsis muaj nyiaj es los txog hnub no koj ho muaj cov nyiaj kub no laib li cas? Thaum thawj thawj tus leej txiv yeej tsis kam qhia, tus leej txiv yeej npog rawv nyob rau hauv tus leej txiv lub siab. Tab sis ua mus ua los txog thaum kawg tus leej txiv thiaj li txiav txim siab qhia txhua tsav txhua yam rau tus hlob lossis tus tij laug ntawd lawm. Tsis tas li ntawd tus hlob thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias kom tus leej txiv coj tus hlob mus saib qhov chaw uas tus leej txiv mus nqa tau nyiaj kub ntau ntau ntawd los. Tus leej txiv thiaj li tsis paub yuav ua li cas, nws thiaj li txiav txim siab coj nws tus tij laug mus rau tim thaj chaw thaum nws mus txiav taws. Thaum tus leej txiv coj nws tus tij laug mus txog rau ntawm thaj chaw ntawd, tus tij laug thiaj li nug nws hais tias yuav ua li cas thiaj li nkag mus rau sab hauv tau. Leej txiv thiaj li tau qhia txhua tsav txhua yam rau tus tij laug tag nrho, thiab kom ob tug maj maj tawm ntawm thaj chaw no mus, vim hais tias thaj chaw no phom sij heev. Tsis tas li ntawd, twb ze ze txog lub caij uas cov tub sab ntawd lawv yuav rov qab los ntawm thaj chaw no lawm. Ces thaum tus leej txiv thiab tus tij laug ob niag rov qab los txog tsev, tus tij laug lub siab yeej tsis kheev hlo, tus tij laug yeej xav ntsoov thiab xav txog ntawm lub pob zeb ntawd xwb. Yuav ua li cas tus tij laug thiaj li tau cov nyiaj cov kub nyob rau tim lub qhov zeb qhov tsua tid. Ces tus tij laug thiaj li txiav txim siab cab tus tij laug ob tug nees thiab nrog plaub lub hnab rov qab mus rau puag tim lub qhov zeb qhov tsua tid lawm. Thaum tus tij laug mus txog rau tim lub qhov zeb qhov tsua tid, tus tij laug thiaj li hais raws cov lus uas leej txiv tau qhia rau tus tij laug tag nrho. Tus tij laug thiaj li mus sawv rau ntawm lub pob zeb thiab qw lub pob zeb hais tias, rooj zeb rooj hlau, rooj nyiaj rooj kub cia li qheb tam sim no. Ces tam sim ntawd lub qhov rooj cia li qheb. tus txiv hlob lossis tus tij laug no nws thiaj li nkag mus rau sab hauv. Thaum tus txiv hlob no nkag mus rau sab hauv lub qhov tsua hauv, tus txiv hlob no yeej tsis ntseeg hais tias ua li cas yuav muaj nyiaj kub ntau tag npaum li no. Lub sij hawm no tus txiv hlob zoo siab dhau lawm, tus txiv hlob thiaj li muab kiag nws plaub lub hnab uas nws npaj tuaj muab coj los ntim cov nyiaj cov kub no kom ntau li ntau tau es nws yuav muab thauj mus tsev no. Lub sij hawm no tus txiv hlob nyob rau sab hauv ntev loo lawm, lub qhov zeb qhov tsua cia li rov qab kaw kiag. Thaum tus txiv hlob muab cov nyiaj cov kub no ntim ntim txaus nkaus, tus txiv hlob thiaj xav hais tias txaus lawm nws yuav tawm rov qab los. Tab sis txhua tsav txhua yam mus tsis raws li lub siab xav, vim hais tias tus tij laug tsis nco qab cov lus hu qhov zeb qhov tsua kom qheb lawm. Nws tsuas tau hais tias rooj zeb rooj tsua cia li qheb tam sim no, rooj zeb rooj vag cia li qheb tam sim no. Tus tij laug thiaj li qw qw lub rooj zeb rooj tsua no kawg tswv yim nkaus. Txawm tus tij laug yuav hais npaum li cas los lub qhov zeb qhov tsua no yeej tsis qheb rau tus tij laug tawm mus rau sab nraud. Zaum no tus tij laug kawg tswv yim lawm tiag tiag, tsis paub ua li cas, tsuas yog zaum tib pob zaum tsawv vos rau hauv lub qhov tsua hauv xwb, thiab xav tswv yim tias yuav ua li cas thiaj li tawm mus rau sab nraud tau. Ces thaum no cov nyiaj tub sab lawv thiaj rov qab caij ib leeg ib tug nees rov qab los txog rau ntawm lawv thaj chaw no lawm. Thaum cov tub sab los txog, cov tub sab thiaj li pom tus tij laug ob tug nees muab khi rau ntawm tsob ntoo. Cov tub sab thiaj li sib ntxhi lawm hais tias yuav tsum muaj tib neeg tuaj nyob rau ntawm thaj chaw no uas yuav tuaj muab lawv cov nyiaj cov kub nyob rau hauv lub qhov zeb qhov tsua no xwb xwb thiaj li tag. Lawv tus coj lossis lawv tus huam hnab tsoos nyob rau ntawm lawv pab pawg no thiaj li rov qab los hu lub pob zeb hais tias rooj zeb rooj hlau, rooj nyiaj rooj kub cia li qheb tam sim no. Ces tam sim ntawd lub nyiaj qhov rooj cia li qheb. Thaum cov tub sab nkag mus txog rau hauv lub qhov tsua hauv, cov tub sab thiaj li pom tus tij laug tab tom ntim nyiaj ntim kub nyob rau hauv. Cov tub sab yeej tsis hais dab tsi ntau thiab yeej tsis noog tus tij laug hais tias nws tuaj dab tsi rau ntawm no. Ces lawv tus coj nyob rau ntawm lawv pab pawg no thiaj li tau txib ob tug tub txib muab tus tij laug tua tuag yam tsis tseg sia hlo. Ces zaj dab neeg ob kwv tij thiab tub sab plaub caug leej thiaj li los xaus li no xwb. Yog nej leej twg muaj dab neeg lossis neej neeg xav kom kuv ho muab tham no, nej xa tuaj rau ntawm kuv tus Facebook Nus Ni Mab Ni Lab lossis kuv tus email mabnilabxaithov@gmail.com. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau.